No matter wah yuh face, trust him. Bless up mi people. Wah gwaan, this and that family. Welcome to another powerful devotional. Today I want to remind you that if there's a storm, God have a calm. Fi every storm, God have a calm. No matter what yuh face, no matter how di wind still a blow, God is in control. Drop a "God a calm di storm" in di comments, and let's start with prayer and faith. Sometimes life brings storms, trouble, hardships, disappointments. But hear mi now, God still deh pon di throne. Di storm might look big, but God bigger. Yes, di load might look heavy, di problem might look heavy, but God stronger. Isaiah 41 verse 10 seh, "No fear, 'cause mi deh wid yuh. No fret, 'cause mi a yuh God. Mi a go strengthen yuh and uphold yuh wid mi righteous right hand." If yuh a go through a storm right now, just know seh God never lose control. Him still a guide yuh, and him still have di power fi bring yuh peace. Yuh memba when Jesus and him disciple dem deh pon di boat and di big storm rise up? Di disciple dem start fret and bawl, but Jesus did a sleep. Why? 'Cause him know who him be, and him know seh him have power over di storm. Mark 4 verse 39. Jesus get up, rebuke di winds, and seh to di sea, "Peace, be still." And di wind stop, and a great calm come. Di same Jesus weh calm di storm pon di sea a di same Jesus weh can calm di storm inna yuh life. No matter wah yuh face, trust him. Sometime when trouble come, di first thing wi do a panic. But mi a tell yuh, no let fear drown yuh faith. Instead a worry, trust God. Instead a fret, pray. Philippians 4 verse 6 to 7 seh, "No worry bout nothing, but in everything, through prayer and thanksgiving, mek yuh request be made known unto God. And di peace of God, weh pass all understanding, will guard yuh heart and mind in Christ Jesus." Mek mi give yuh three step fi find peace inna yuh life. Number one, pray first. Before yuh panic, talk to God. Number two, praise inna di storm, because worship shift, it shift di atmosphere. And number three, remember who God is. Him have everything in control. Mi people, hear mi. Storms cyaan last forever. Every storm haffi pass, and when it done, di sun haffi shine again. Whatever yuh a go through right now, just know seh brighter days are ahead. Psalm 30 verse 5 says, "Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning." No care how dark it seems, light soon come. No care how rough it feel, peace soon reach. Just hold on to God, 'cause him nah let yuh go. Mi want fi pray over yuh today, because God is about fi calm yuh storms. Father God, mi come before yuh today wid faith and trust. Mi know seh storms a go come, but mi also know seh yuh bigger than di storms. Bring peace to every troubled heart. Give dem peace. Strengthen di weak and remind wi seh yuh always in control. Cover and bless every listener right now, in Jesus' name. Amen. Mi people, Remember this, that in every calm, every storm, God have a calm. No matter what yuh face, trust the Almighty. If this devotion blessed you, drop in the comment, "God a calm the storm." Like, share, and subscribe for more powerful devotionals. Stay blessed, walk good, and keep the faith.